Davies, mae dau yn disgwyl ar y postyn pella. Pas gofalus. Mae Geiron Edwards yn rhyddhau Jordan Davies. Davies mewn y cwr Cosby. Davies! Mae'n arbediad ragorol gan Higgs i fod yn deg. Eiron Edwards a'r bas wedi mesur yn berffaith. Jordan Davies yn gyflymach nac amddiffyn Pen-y-bont. Ergyd nerthol tro'r dde ar draws y gôl. Ond braich cryf gan Higgs. Clwstwr y chwaraewyr o gwmpas Higgs. Mae'n dod reit o dan y bar. Mae'n ar ryw ffordd rhywsut mae'n cyrraedd Dan Higgs. Oedd e mewn tir neb yn fanna. Richard yn brysur yng nghanol can, nid y bas ore, ond Svetkovic yn achub i. Ac yna Bodge o bellter, a Bodge ar darget. Gyda'r gwynt y tu ôl iddo fe. Bas hir ymlaen, dim cam sefyll yn erbyn Jordan Davies. Davies i mewn, ac arbediad rhagorol arall gan y gŵr ifanc rhwng y pist i Pen-y-bont Dan Higgs. Unwaith eto Jordan Davies yn curo'r trap cam sefyll. Y bêl yn dal i fyny yn y gwynt iddo fe. Oedd e mewn ar gôl, dyle fe di sgorio. Hughes ar gic rydd i Bae Colwyn. Bêl yn cael ei helpu ma, mae'n rhydd yn y cwr Cosby. Ac Astles, arbediad gwych arall. Ond mae Pen-y-bont yn methu clirio. Higgs eto o ymdrech Astles. Y bêl yn cael ei sgibo ar draws. A tro hwn, mae allan am gic gôl. Ond y bêl yn rhydd yn y cwrt Cosby yn syrthio i drad y cawr Ryan Astles ar ei drod dde. Oedd yr ergyd fel petai i tu hwnt i Higgs. Ond rhyw ffordd rhywsut, mae'r golwr ifanc yn arbed unwaith eto. Bêl dros yr amddiffyn. A mae Higgs yn gorfod bod yn gyflym fanna. A mae'n un dda at Wood. Wood i mewn. Os na dynnu, mae Wood yn parhau a'i rediad. Pawb mewn glas am gic o'r smotyn am dynnu ar Wood. Wood yn y diwedd ar ergyd dros y bar. Can Svetkovic. Sgiliau bach da gan y chwaraewr mawr. Mae'n creu lle i'w hunan. Mae wedi bod yn gryf, mae yna ergyd i ddod. Ac yna Pritchard. Gwaith amddiffynol da Svetkovic. Mae gwaith amddiffynol arwrol gan George Hughes. Mae'r pwysau dal yno. A mae'r croesiad yn syth i ddwylo Alex Brown yn y gôl i Bae Colwyn. Wel, efallai y gorau ni wedi gweld o Pen-y-bont wrth adeiladu cyfle a Svetkovic y tu ôl i bopeth. Williams, pwysau ar Cyril. Cyril i beniad ychydig yn fyr, a mae Pritchard wedi gwneud yn dda i ennill y bêl yn ôl i'r tîm cartre. Dyma Clayton Green. Green yn edrych yr chwith neb yno. Green yn mynd am ergyd! Ychydig heibio'r postyn. Oedd hi werth yr ergyd hefyd gan Clayton Green yn gweld bod neb allan ar y chwith yn torri tu fewn ar ei drod chwith, ond yn tynnu ergyd ychydig heibio'r postyn. Venables at Wood. Wood mlaen at Can. Dim cam sefyll yn erbyn Can. Mae'n tynnu'r bêl yn ôl. Pritchard! Cyfle gorau'r gêm i Pen-y-bont. Yn syrthio i Owen Pritchard. Ond arbediad gwych gan Alex Brown. Robles at Roberts. Strychwch ar y rhediad gan Jordan Davies. Davies mor gyflym mewn i'r cwrt Cosby. Mae'n tynnu'r bêl yn ôl. Moore, ffafrio drwy'r chwith. Unwaith eto modfeddi heibio'r postyn.